Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. ဤစကြဝဠာကမ္ဘာ၏ ပတ်ဝန်းကျင်မှ စကြဝဠာကမ္ဘာ တသောင်းရှိ နတ်ဗြဟ္မာတို့သည် တရားဒေသနာဖျားဖျားကို ရွတ်ဖတ်ရာ ဤနေရာဌာနသို့ ညီညာဖျားဖျား လာရောက်ကြပါကုန်လော့။ ဘုရားရှင်၏ နတ်ရွာနိဗ္ဗာန် ကျိုးနှစ်တန်ကို အေးကန်းဆယ်ဆယ် ပေးဝေတတ်သော တရားဒေသနာဖျားဖျားကို နာယူလှည့်ကြပါကုန်လော့။ Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā, dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā, dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. ညီညာဖျားဖျား စည်းဝေးရောက်လာကြကုန်သော အိုနတ်ဗြဟ္မာအပေါင်းတို့၊ ဤအချိန်အခါသည်ကား သုံးခွင့်ထိုထားရှင်တော်ဘုရား၏ တရားဒေသနာကို နာယူရန်အချိန်အခါဖြစ်ပါ၏။ အိုလောကစောင့်ကြ နတ်များပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ ကိုယ်စောင့်နတ်၊ အိမ်စောင့်နတ်၊ တိုက်ခန်းစောင့်နတ်၊ ခြံစောင့်နတ်၊ လမ်းစောင့်နတ်၊ မြို့စောင့်နတ်၊ ရွာစောင့်နတ်၊ နယ်စောင့်နတ်၊ တောစောင့်နတ်၊ တောင်စောင့်နတ်အပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ ဘုံမဆိုး၊ ရုပ်ကဆိုး၊ အာကာသဆိုး နတ်ပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ ကျောင်းစောင့်နတ်၊ ကျောင်းတိုက်စောင့်နတ်၊ ဘုရားစေတီစောင့်နတ်၊ သာသနာတော်စောင့်နတ်ပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ မြေစောင့်နတ်၊ ရေစောင့်နတ်၊ ပင်လယ်သမုဒ္ဒရာ မြစ်ချောင်းစောင့်နတ်၊ ဝလာကနတ်၊ ပဇုံနတ်ပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ ဒသရထနတ်မင်း၊ ဝိရူလကနတ်မင်း၊ ဝိရူပက္ခနတ်မင်း၊ ဝေသဝနတ်မင်းဟုဆိုအပ်သော လောကပါလနတ်မင်းကြီးလေးပါး၊ သယနတ်မင်း၊ သုယမနတ်မင်းစသော နတ်ပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ နဂါးဂဠုန် ကုန်းပန်း ရခိုင်များ၊ အာဠဝကဘီလူ၊ သာတာခိရဘီလူ၊ ဟေမာဝတဘီလူ၊ ပဟရဒသူရ၊ ဝေပစိတ္တိသူရ၊ ရာဟုသူရိန်စသော ဥပသကအပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ ဝိဇ္ဇာဇော်ဂျီ တပည့်သည် အစရှိသော သူတော်ကောင်းပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ အကျွန်ုပ်တို့အမျိုးထဲမှာ ကွယ်လွန်သွားကြကုန်သော ဆွေဟောင်း၊ မျိုးဟောင်း၊ ဘိုးဟောင်း၊ ဘွားဟောင်း၊ ဝိမာနိကာ ပြိတ္တာအပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ အိုလူအပေါင်း၊ နတ်အပေါင်း၊ ဗြဟ္မာအပေါင်း၊ အပါယ်ဘုံလေးပါး သတ္တဝါအပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ တရားနာလာကြရန် ဖိတ်ခေါ်ပါ၏။ အကျွန်ုပ်တို့သည် ဝေနေရာများစွာ သတ္တဝါတို့ ချမ်းသာဖို့ကို ရှေးရှု၍၊ ကောင်းမြတ်သော စိတ်စေတနာဖြင့် သတ္တဝါများစွာ ဘုရားရှင်ဟောကြားတော်မူခဲ့သည့် မဟာသမယသုတ် တရားဒေသနာကို ရွတ်ဆိုသရဲစဲပါအံ့။ ကောင်းမွန်ရိုသေစွာ နာကြားကြပါကုန်လော့။ နာယူကြပါကုန်လော့။ Kevalam pubbavantehī တပါးမျိုးနွယ်တို့နှင့် မရောမယှက်သက်သက် သာကေဝင် မင်းမျိုးမင်းနွယ်ချီဖြစ်ကုန်သော kevalam khīṇāsavehī ပုထုဇဉ်နှင့် သစ်ကမပဲ ရဟန္တာကြီးသက်သက်ဖြစ်ကုန်သော pañcamattehi satehi bhikkhūhi 500 တိုက်ရှည်ရှိကုန်သော ရဟန်းတို့သည် paribhūto ထက်ဝန်းကျင်ခြံရံအပ်သော ဇိန မဂ်ငါးပါးကို အောင်တော်မူပြီးသော satthā မြတ်စွာဘုရားသခင်သည် sakke kapilavatthusmiṃ သက္ကတိုင်း ကပိလဝတ်ပြည်၌ sāyārāme အရိပ်ရေတို့နှင့် ပြည့်စုံသည်ဖြစ်၍ နှလုံးမွေးလျောဖွယ်ရှိသော mahāvane မဟာဥတောကြီးတွင်၌ viharanto သီတင်းသုံးနေတော်မူလျက် samantato dasahi sahassehi cakkavāḷehi ပတ်လည်ဝန်းကျင် တသောင်းကုန်သော စကြဝဠာတိုက်တို့မှ āgamma ညီညာဖြာဖြာလာကုန်ကြ၍ sannidhinnānaṃ အညီညွတ်စည်းဝေး၍ နေကြကုန်သော devānaṃ နတ်ဗြဟ္မာပေါင်းတို့အား yaṃ samayaṃ အကျဉ်းမှ samayo နာမတွင်ခေါ် နတ်တို့ချစ်နှစ်သက်သော သုတ်တော်ကို adesayi မည်နာမညွှန်းဖော်ပြခြင်းဖြင့် ēsu ဤမည်လာရောက်သည်ဟု မိန့်၏စကားဟောကြားတော်မူခဲ့လေပြီ။ Āyudīghakaraṃ အသက်ရှည်ခြင်းကိုပြုတတ်သော sabbasampattidāyakaṃ ခပ်သိမ်းသောစည်းစိမ်ချမ်းသာဘုံကျက်သရေကို ပြီးစေတတ်သော varaṃ တောင့်တအပ်ကောင်းမြတ်သော suddhāvāsapabhūtehi devehi သုဒ္ဓဝါသဗြဟ္မာစရှိကုန်သော နတ်ဗြဟ္မာတို့သည် paṭinanditaṃ နှစ်သက်မြတ်နိုးအပ်သော sabbarogabhayaukkhātaṃ ခပ်သိမ်းသောရောဂါဘေးအန္တရာယ်တို့ကို ဖျက်ဆီးတတ်သော taṃ samayaṃ ထိုမဟာသမယနာမတွင်ခေါ် နတ်တို့ချစ်နှစ်သက်အပ်သော သုတ်တော်ကို ဟေးသူတော်ကောင်းတို့၊ mayaṃ ငါတို့သည် bhaṇāma ပြီးပြင်းပြတ်သား ရွတ်ပွားသရဲစဲကြပါကုန်စို့။ Hīmavantasāra gantvā kapilaṃ vane vasaṃ susu nāgapurakkhāro moghaṭṭhesitthā bhuṇame. Cakkavāḷaparicchedaṃ bhūmiyā paṭhamajhānikaṃ. Dasadatthīpi valāke nisinne nimmitte ṭhite. Dakkhinasaṃ paribhājaṃ dosīnañca vibhājakaṃ. Mahābyūhaṭumalānaṃ vitakānañca culakaṃ. Tuvaṭakkhaṇṭhusattānaṃ puthapiriñca bodhīnaṃ. Vutthuṃ bhikkhūnamassehi samayaṃ nāma dassana. Nāmakkhaṇena yassevaṃ dhammābhisamayo kathaṃ. Kaḷāriṃ tisadīpena nesaṃ pīḷāditopi vā. Tasmā bhiyavadhanesu maṅgalaṃ vadātha idaṃ. Vuttabbaṃ vissaraṃ sotuṃ devā taṃ bhaṇāma bho. Satehi pañcamatehi khīṇāsavehi kevalaṃ. Bhikkhūhi pubbavaṃsehi satthā jino parivutto. Sagge kapilavatthusmiṃ chāyāramme mahāvane. Samantā sotasasīhi cakkavāḷehi dasahi. Āgamma sannidhinnānaṃ devānaṃ yamadesayi. Āyuddhikakaraṃ sabbasampattidāyakaṃ varaṃ. Suddhāvāsabhūtehi devehi paṭinanditaṃ. Sabbarogabhayaggataṃ samayaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devatānaṃ etadahosi: Ayaṃ kho bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yannūna mayampi yena bhagavā tenupasaṅkameyyāma, upasaṅkamitvā bhagavato santike paccekagāthaṃ bhāseyyāmāti. Atha kho tā devatā seyyathāpi nāma balavā puriso sammiñjitaṃ vā bāhaṃ pasāreyya, pasāritaṃ vā bāhaṃ sammiñjeyya, evameva suddhāvāsesu devesu antarahitā bhagavato purato pāturahesuṃ. Atha kho tā devatā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhaṃsu. Ekamantaṃ ṭhitā kho ekā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Mahāsamayo pavanasmiṃ devakāyā samāgatā, āgatamha imaṃ dhammasamayaṃ dakkhitāye aparājitasaṅghanti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Tatra bhikkhavo samādahaṃsu cittaṃ ujukaṃ akaṃsu, sārathīva nettāni getvā indriyāni rakkhanti paṇḍitāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Chetvā khīlaṃ chetvā palighaṃ indakhīlaṃ ūhacca manejā, te caranti suddhā vimalā cakkhumatā sudantā susunāgāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Ye keci buddhaṃ saraṇaṃ gatāse, na te gamissanti apāyabhūmiṃ, pahāya mānusaṃ dehaṃ devakāyaṃ paripūressantīti. Atha kho bhagavā bhikkhū āmantesi: Yebhuyyena bhikkhave dasasu lokadhātūsu devatā sannipatitā honti tathāgataṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yepi te bhikkhave ahesuṃ atītamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaṃ paramāyeva devatā sannipatitā ahesuṃ, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Yepi te bhikkhave bhavissanti anāgatamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaṃ paramāyeva devatā sannipatitā bhavissanti, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Ācikkhissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni, kittayissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni, desissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni. Taṃ suṇātha sādhukaṃ manasikarotha bhāsissāmīti. Evaṃ bhanteti kho te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Silokamanukassāmi, yattha bhummā tadassitā; ye sitā girigabbharaṃ, pahitattā samāhitā. Puthū tiyāva tallīnā, lomahaṃsābhisambhuno.